Evet arkadaşlarım, herkese selamun aleyküm. İsmail Tırık kanalından bazen dilimiz sürtüşebiliyor. İsmail Tırık kanalına abone olun. Beni destekleyin, bildirimlerinizi açın. Arkadaşlar bugünkü konumuz doğadaki hayat videolarımız serisi gelecek diye söylemiştim. Daha da güzelleri de gelmeye çalışacak. Elimden geldiği kadar daha da güzellerini çekmeye çalışacağım. Benim kanalımı destekleyin, abone olun. Bildirimlerinizi açın. Hem pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Hem de hayatta neleri pratik yapabiliriz, neleri hayat bize birçok şey veriyor. Biz hayata neler katabiliriz? Onları yapacağız arkadaşlar. Anlattığım gibi arkadaşlar doğamıza sahip çıkalım. Doğamızın dengesini koruyalım. Piknik alanlarımıza gittiğimiz zaman çöplerimizi bırakmayalım. Piknik alanlarımıza ve doğamıza hem sahip çıkalım hem saygı gösterelim arkadaşlar. Piknik yaptığımız zaman çöpümüzü, plastiğimizi, topumuzu, tüfeğimizi toplayalım arkadaşlar. Çöplerimizi bırakmayalım. Mangal yaptığımız zaman onu söndürelim arkadaşlar. Çünkü Allah muhafaza eylesin, ormanları yakabiliriz. Ona çok dikkat edelim arkadaşlar. Bunun içerisinde bir dünya canlılar var yaşayan. Onlara zararımız dokunmasın ve o ormanlardan bir dünya oksijen alan insanlarımız var. Aman Allah muhafaza diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz arkadaşlar doğadaki hayat videolarımla geliyorum arkadaşlar. Bugün tam doğada değiliz ama arkadaşlar, yani bu videomun çekme maksadım böyle güzellikleri görüntülemek arkadaşlar. Şöyle belki benim göremeyip de sizin görebileceğiniz güzellikleri çekebilmek. Görüyorsunuz haliyle. Evet arkadaşlar, köyünüzden ceviz getirdiniz. Bunu doğaya nasıl katabiliriz arkadaşlar? O cevizi toprağa dikip filizlenip gezerken ormanlara dikebilirsiniz. Evinizin bahçesine dikebilirsiniz arkadaşlar. Portakal yiyorsunuz, çekirdeği var. Şunu da belirteyim burada. Ben İsrail hibrit tohumlarına karşıyım. Yani bir kerelik üretilip tekrar dönüşüm olmayan tohumlara kesinlikle karşıyım. İsrail'in tohumlarını arkadaşlar bir şey alırken bir fide mi alıyorsunuz? Salatalıktır vesairedir. Yani domatestir. Hibrit olmamasına, yerli ürün olmasına, vatanımızın ürünü olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yerli ürün, yerken tohumunu ayırırsanız içinden domates verir arkadaşlar size. Salatalığın belirli bir içerisinde bıraktığınız zaman hibrit olmayan, hibritlerde olmuyor arkadaşlar. Hibrit bir kereliğine salata veriyor, ondan sonra dönüşümü olmuyor ama yerli tohum aldığınızda arkadaşlar salata olsun, domates olsun, yani bizim tabirimizce biraz kaba olacak, hıyar dediğimiz, halkın dilinde salatalık olarak, şehirlerde salatalık, köylerde hıyar dediğimiz ürün arkadaşlar bu. Yani içerisinde tohumluk bıraktığınız zaman arkadaşlar, bir iki tanesini ayırdığınız zaman bunların çekirdeklerini sarardığı zaman bir dahaki seneye kullanabiliyorsunuz. Hem domates olsun hem salatalık olsun. İçerisindeki hibrit olmayan salata ve domateslerin çekirdeklerini bir dahaki senede arkadaşlar dikip domatesinizi kendiniz üretebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bu sadece domates için geçerli değil arkadaşlar. Armut yiyorsunuz. Farklı bir armut. Tadı hoşunuza gitti. Bunun çekirdeğini alıp arkadaşlar, yani nemlendirip, filizlendirip evinizin balkonunda küçük saksıya yerleştirip arkadaşlar orada büyütebilirsiniz. Oluyor arkadaşlar bunlar. Olmuyor demeyin. Bir zaman sonra arkadaşlar bunu doğaya bırakabilirsiniz. Yani mutfağınızın balkonunda ışık görecek yerde bunu büyütebilirsiniz arkadaşlar. Oluyor, olmuyor demeyin. Mandalina yediniz, içinden çekirdeği çıktı. Onu peçetede ıslayıp nemlendirip arkadaşlar filizlendirip saksınıza dikip gezerken de o saksınızı götürüp doğada bir ormana dikebilirsiniz arkadaşlar, vesaire bir bahçenize dikebilirsiniz veya bir köyünüze dikebilirsiniz veya bir
Yazdığınızın bahçesine dikebilirsiniz arkadaşlar. Olmuyor demeyin. Doğamızı güzelleştirin. Doğamızı sevelim hep beraber arkadaşlar. Bakın. Evet. Burada arkadaşlarım çekim yapmak istedim. Bakın. Burada bir balıkçı arkadaşlar. Burada piknik yapmışlar arkadaşlar. Domates falan yazlık menü yapmışlar. Hani peynir domates hesabı yapmışlar burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Hibrit olmayan bir tohum oraya düşmüş. Bakın. Bakın domates. Bu domates arkadaşlar bakın. Zamanı geçti ama bakın. İşte bizim yerli ürünlerimiz arkadaşlar. Bakın. Buraya mis gibi de kokuyor. Bakın. Domates arkadaşlar. Zamanı geçtiği halde bakın burada arkadaşlar kısa bir piknik yapmışlar. Ben şimdi yapraklarını koparıyorum. Bu daha vermeyecek zaten. Şu an Ekim ayının 10'unda falanız. Ekim ayının 12'si falan şu anda. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hibrit olmayan yerli ürün arkadaşlar. Bu domates hibrit. Hibrit sadece tek kullanımlıktır. Dikiyorsunuz. Onun yiyorsunuz arkadaşlar ama verimi olmuyor. Tohumundan verim olmuyor. Bakın. Evet domates yaprakları arkadaşlar. Burada oraya yerken dökülmüş arkadaşlar onun tohumu. Orada görüyorsunuz. Yani doğaya böyle şeyleri bırakmak zor değil. Oradan kuş yiyecek, kurt yiyecek veya insanlar sebeplenecek. Size peşinizden dua edecek. Veya bir portakal ağacınız oldu veya bir elma ağacınız oldu veya bir armut ağacınız oldu veya vesaire bir ağacınız oldu arkadaşlar. Size kurtlar, kuşlar, ceviz ağacınız oldu. Kargalar dua edecek arkadaşlar. Yani oradan size sevap yazılacak. Oradan verilen oksijen havayı temizleyecek. Oradan size sevap yazılacak. Yani amel defteriniz hep açık kalacak ölseniz dahi. Onun için doğaya arkadaşlar ağaçlarınızı bırakın. Bugün bana ne demeyin. Bakın balıklara bak. Balık yavruları bak. Bak her şey birbirinden, doğa dengesinden her şey birbirinden sebepleniyor. Bakın kayaların dibinde balıklar var. İnsanların atıkları olmasa bu balıklar nereden beslenecek? Her şey birbirine, doğada birbirine bağlantılı arkadaşlar. Yani sen ben çöp yapacağız veya vesaire. Tabii ki plastikler yüzyıllarca arkadaşlar çürümüyor denizde, kumda, toprakta. Yüzyıllarca çürümüyor arkadaşlar. Onun için plastiklerinizi doğaya bırakmayın. Zeytinyağları arkadaşlar denizlere dökmeyin. Veya motor yağlarını denizlere dökmeyin. Lavabolarına zeytinyağlarınızı dökmeyin. Geri dönüşümlere verin arkadaşlar ki bir damla kirli yağın tonlarca suyun kirlettiğini, bunun balık ölümlerine sebep verdiğini unutmayalım arkadaşlar. Evdeki kanalizasyon sularımızın ırmaklara döküldükten sonra denize ulaştığını unutmayalım arkadaşlar. Bunlara duyarlı olalım. Doğamızı sevelim. Doğa hepimizin arkadaşlar. Doğa hepimizin yaşam alanı. Bakın arkadaşlar hemen çekimlerimizde doğadaki hayat videolarım. Evet bir tane büyük bir askerenciyi gördük ama çekemedik onu tam. O da şu an bizi gördüğü için kayaların ardına geçti. O da sabah sabah avını arıyor. Neyse onu da çok rahatsız etmeyelim. Yani kirletmeyelim arkadaşlar. Gelecek nesillere temiz bir dünya bırakabilmek için bunlara dikkat edelim. Doğamızı sevelim. Doğamıza faydalı bireyler olalım. Gelecek nesil için arkadaşlar. Aman boş ver demeyelim lütfen. Evet arkadaşlar. Başka neler yapabiliriz doğamızı güzelleştirebilmek için, doğamıza faydalı olabilmek için? Ağaç dikelim arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Ağaçları ağaçlayalım.
Bu şu an anlatımlı videolarımın görsel olarak videolarım da gelecek arkadaşlar. Bunlar biraz zaman alacak. Beni destekleyin, takip edin. YouTube kanalıma abone olun. İsmail Tırık kanalı sizleri kesinlikle boş çevirmeyecektir. Bilgi dolu görsel mesajlarım olacak. Bilgi dolu görsel ve anlatımlarım olacak. Yani elimizden geldiği kadar bir şeyler katmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Doğadaki hayat videolarımın serisi gelecek. Beni takip edin, destekleyin, kanalıma destek olun. Sizlerle beraber büyüyelim arkadaşlar. Buradan hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sen, ben, hepimiz birbirimize sahip çıkalım. Başka Türkiye yok çünkü. Bu zorlu süreçleri inşallah atlatacağız. Yani savaşlar var, savaşlar oluyor. Biz savaşlara hep karşıyız ama bizi savaşın içine çekmek zorunda bırakıyorlar. Bizi savaşmak zorunda bırakıyorlar. Bir Türk bireyi olarak biz Türk'üz elhamdülillah. Müslümanız elhamdülillah. Savaşmaktan da hiçbir zaman çekinmeyeceğiz. Bu kıyamete kadar böyle gidecek arkadaşlar. Çünkü Yahudiler her zaman oyun bozan olacaklar. Her zaman düzen bozan olacaklar. Her zaman dünyayı sömürü üzerine tutacaklar. Buradan da arkadaşlar şiddetle Suudi Arabistan ülkesini kınıyorum. Şiddetle Amerika, İsrail'i kınıyorum. Suudi Arabistan Amerika'ya ekonomi destek veriyor arkadaşlar. Biz Müslüman ülkeyiz. Biz Müslüman kardeşleriz. Dünya yanıyor arkadaşlar. Dünya savaşın içinde. Onlar hep kendi rahatının peşinde ve Amerika'yı en büyük destekleyen Suudi Arabistan arkadaşlar. Buradan şiddetle onları kınıyorum arkadaşlar. Biz savaşa her zaman karşıyız. Ama savaşmaya zorunda bırakıldığımız zaman da savaşırız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şiddetle kınıyorum. Savaşları kınıyorum ama bizi zora bıraktıkları zaman da savaşmak mecburiyetindeyiz. Kimseden de çok şükür korkmuyoruz. Allah'ın izniyle vatan millet uğruna biz canımızı bugün vermeye hazırız arkadaşlar. Çok şükür elhamdülillah. Çünkü biz sustukça onlar insanları yok edecekler. İnsanlığı yok edecekler biz sustukça. Bozkurtlar ölmez arkadaşlar. 1000 ölür, 1000 doğarız. Sıkıntı yok. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.